Хөрмәтле Күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре, һеҙгә ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәбеҙ. 27 декабрь көнө Күгәрсен ауылында йәшәүсе беҙҙең һөйөклө әсәйебеҙ, яратҡан өләсәйебеҙ Рафиҡова Маһинур Шәймәрҙән ҡыҙының ғүмер байрамы, 85 йәшлек юбилейы. Ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле, изге йөрәкле кешебеҙ. Һин ҡояш нурҙары аҡ ҡарҙарҙы, паҡ йәндәрҙе йылытҡан көндә, 1935 йылдың 27 декабрендә яҡты донъяға килгәнһең. Ошо күркәм, оло байрамың, тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Хоҙай биргән ғүмереңдә күпме ауырлыҡтар күргәнһең, һынмағанһың, һығылмағанһың. Атайыбыҙ Миңлебай Салауат улы Рафиҡов менән ауыр тормош юлдары үтеп, беҙҙе, алты балағыҙҙы ҡарап үҫтереү өсөн барлыҡ көсөгөҙҙө һалғанһығыҙ. Атайыбыҙ менән әсәйебеҙ хаҡлы ялға сыҡҡансы Октябрь совхозында эшләнеләр. Атайыбыҙ совхоз бүлексәләрендә бүлек етәксеһе булды, әсәйебеҙ совхоз ҡырҙарында сөгөлдөр үҫтерҙе. Әсәйебеҙ һәр саҡ атайыбыҙҙың ярҙамсыһы, терәк таянысы ине. Улар эштә лә, тормошта ла ауыл халҡына үрнәк булдылар. 2013 йылдың июнь башында атайыбыҙ беҙҙе ҡалдырып, мәңгелеккә баҡыйлыҡҡа күсте. Урыны ожмахта булһын. Ниндәй генә ауырлыҡтар булмаһын, беҙҙе, балаларығыҙҙы, ел-ямғыр тейҙермәй тәрбиәләп үҫтерҙегеҙ, уҡытып, кеше итеп, матур тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығарҙығыҙ. Барыһы өсөн дә мең-мең рәхмәттәр әйтәбеҙ. Әлеге ваҡытта һәр беребеҙ үҙ ғаиләләре менән илебеҙҙең төрлө тарафтарына таралғанбыҙ, төрлө өлкәләрҙә хеҙмәт итәбеҙ. Ата-әсәйебеҙҙең ҙур ғорурлығы, беҙҙең туғаныбыҙ, улдары Мансур. Күрһәткән батырлыҡтары өсөн 1996 йылда Рәсәй Геройы исеме бирелде, орден менән бүләкләнде. Изгеләрҙән изге, ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле, һөйөклө әсәйебеҙ, яратҡан өләсәйебеҙ. Күркәм ғүмер байрамың менән тәбрик итеп һиңә ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле оҙон ғүмер, һәр ваҡыт шулай бала йәнле булып, тормош ауырлыҡтарына бирешмәйсә, донъяның саф һауаһын һулап, ризыҡтарын татып, гүзәллеген күреп, үҙ аяҡтарың менән йөрөп, балаларың, ейән-ейәнсәрҙәрең, туғандарың менән бергә-бергә Хоҙай биргән ғүмерҙе матур итеп үтергә яҙһын тип теләйбеҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Мең-мең рәхмәт, әсәй, тәрбиәңә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәкһең. Ҡотло булһын, әсәй, юбилейың, ғүмерең үтһен бары шатлыҡта. Йәшә, әсәй, һис тә ҡайғырмайса һәм дә бирешмәйсә ҡартлыҡҡа. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың Рузия, Роза, Рәсимә, улдарың Тәлғәт, Мансур, Илдар, кейәүҙәрең Миңлебай, Азамат, килендәрең Тәвиә, Елена, ейәндәрең Илдус, Алик, Артур, Тимур, Артем, ейәнсәрҙәрең Резеда, Гөлнара, Наилә, Рәйлә, Зилә, килен кейәүҙәрең Римма, Надежда, Елена, Илдар, Рөстәм, бүләләрең Алмаз, Әмир, Рафаэль, бүләсәрҙәрең Алина, София, Диана, Арина, Агата һәм Зарина. Хөрмәтле Маһинур Шәймәрҙән ҡыҙы, балаларығыҙҙың, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм һеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, аяҙ имен иртәләр теләп, музыкаль бүләк тә тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын! Өйрәттең беҙҙе йәшәргә, тормош ҡәҙерен белеп, килгән ауырлыҡларҙы да үткәрә белдең көлөп. Чәчтән генә сыйпасаң да, югала бөтен хәсрәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Чәчтән генә сыйпасаң да, югала бөтен хәсрәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Яшәдең гел безнең өчен, уйларың да гел бала. Синең кебек мәрхәмәтле булса иде һәр ана. Чәчтән генә сыйпасаң да, югала бөтен хәсрәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Озын гомер бирсә иде бүләккә сиңа Ходай. Чәчтән генә сыйпасаң да, югала бөтен хәсрәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Чәчтән генә сыйпасаң да, югала бөтен хәсрәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт. Барысы, барысы өчен, әнкәй, сиңа мең рәхмәт.